Tiago. Al fin una partida. Ojalá tú. Ojalá tú. Dale, rapiñero. ¿Qué nos toca? Esto fumar esto. Concentración. Esto ya podría ganar la partida. Falta ver si la gano. Quedamos dos personas. Y no me das que también. Velocidad. Mucho. No sé qué. No te la creo.
No, bueno, sí, sí. Cuántos bobitos con esos cuentitos de cáncer que solo se quedan en parla. Mientras que nosotros si hablamos de puta podemos mostrarlas. Escucho sus temas y pienso en terapia. No me pueden generar tanta rabia. Hoy te critican, mañana se acercan con la excusa de todos cambian. Pensé que era más complicado, ahora entiendo por qué hay tantos tarados. Batiendo la de que son John Beef, pero contra mí se van a ir viciados. En sus círculos en todos cuadrados, eso lo tengo bien claro. Muchos están en la cima, pero solo yo estoy parado. Errados están si piensan que me mate buscando tener contenido. La mitad de semi improvisado sobre un ritmo que me suena divertido. A los mejores los tengo conmigo, soy la última pluma del nido. Ese disparo sin ruido que no da lugar a que haya testigos. Dejen de hacer este tipo de cosas que se ve que les sale muy exigido. De BNI, una vez más un hat-trick y se lleva el balón del partido. No se equivoquen, parece que están confundidos. Porque mi estilo no es hacer trap, es hacer rap y tener la comodidad de hacer un trap tranquilo. No gustar la real y gustarle al fake. Solo hago lo que quiero hacer. En este perfil me siento bien y no pienso caer. ¿Para qué entrar en crisis si lo logré? Difícil y todo, A mí nadie me regala un puesto. Me es inevitable serles honesto. Por cierto, me arriesgo al decir que les alcanzaría el desintento. O mejor dicho, el doble de recursos que yo, porque jamás llegarían a hacer esto. Esto es solo para los expertos. Y hablo de saber al respecto, no de un secundario completo. No hablen de vecindarios si no son del gueto, ni de sicarios si no hay presupuesto. Perdón, pero si yo viviera me daría vergüenza rapearle al micrófono mis textos. No es gustarle al real ni gustarle al fake. Solo hago lo que quiero hacer. En este perfil me siento bien y no pienso caer. Para que entrar en crisis si lo logré. Difícil y todo, Difícil y todo, Para que entrar en crisis si lo logré. Difícil y todo. Dani disparo 3 veces, dice, sobre lo mejor de su zona, está en su zona, entonces Solo una kill, pero bueno. Quien te quiera ver bien, te quiera de pie, my friend. Tú quédate al lado de quien no te quiera. Poner el cielo en obras otra vez. Quédate al lado de quien te quiera ver bien, te quiera de pie, my friend. Quédate al lado de quien no te quiera. Poner el cielo en obras otra vez. Todo lo que hago me sale mal, me voy a acabar por encadenar. Conozco el ingenio que el hambre da. No escribo por un premio, la verdad. La sopa se tiene que calentar. La ropa que llevas no te hace rap. La boca que tienes haciéndote la oreja líquida es de alguien que sabe estar. No eres gitano si naces payo. No has trabajado si no tienes callos. ¿Qué haces sabiendo nací en Albacete y hablando con acento paraguayo? Eres humano si te hacen daño. Si echas de menos aquellos años, piérdele el miedo a lo que hay a lo lejos y súbete a lomos de tu caballo. Lo que te espera será un secreto diferente para cada sujeto. Yo tenía escrito más de 20 temas desde antes de empezar a jugar al teto. Dejan en segundo plano el respeto. Ahora resulta ser todo del gueto. Quieren que llegue para hacer milagro como en The Walking Dead hizo Jared Leto. Yo me conformo con pan en la mesa. Esa sonrisa de cuando regresas, con que me planches el cuello de la camisa y molestarte para ver si me besas. Todo lo ajeno me da pereza. Otro cigarro voy a aderezar. Lo siento No por quiero saber tantos nada de vos. dolores de cabeza. Mamá, me voy a enderezar. Voy a pensar en mí siempre. Soy demasiado exigente. brother. Quiero volver al pasado esta y partida poder la pongo aprobar igual. todas las que me deje en septiembre. Todos conocen mi fuerte, soy una fuente de torrente intermitente y dejo que entre la corriente. Yo no la sigo a la moda, soy independiente. Por si mañana